Cuando pensamos en limpiar cenizas, especialmente las que quedan tras encender estufas, barbacoas o trabajos de bricolaje, la limpieza puede convertirse en una tarea lenta y pegajosa si no contamos con la herramienta adecuada. En este video vamos a echar un vistazo detallado al Cecotec Conga Ash 2000 Home, un aspirador de cenizas con una capacidad de 10 litros que se propone como una solución sólida para estos retos del día a día. Este modelo pertenece a la familia Cecotec y se presenta con un diseño compacto pero con una potencia real para sostener un flujo de aire fuerte. Con un motor de 800 W, el Ash 2000 Home promete una succión potente que puede abordar cenizas y otros residuos duros sin necesidad de cambiar de herramienta a mitad de la tarea.